for the youth Sierra Leone. Try and understand, we got better plans for the nation, yeah. That's our ambition. Transforming to the youth for tomorrow, yeah. Hey, hey, transformative leaders. Hope for the youth Sierra Leone. Try and understand, we got better plans for the nation. Yeah, good evening. Dis na Hope for Youth, Pujehun chapter. As yu de si, wi bin disayd se wi yon projɛkt na tu tin wi want fɔ du togɛda. Wan we na fɔ nak di briks dɛn, fɔ mek di briks dɛn, ɛn di ɔda wan fɔ du di agrikɔlchɔral wok. As una de si, wi dɔn stat wi wok. Wi dɔn sɛn a pikchɔ ɔf di agrikɔlchɔral wok we wi bin dɔn stat, di pikchɔ ɛn vidio ɔf am. Ɛn so dis na di simɛnt biznɛs, simɛnt wok we wi bin se wi de invɔlv into, we na briks mekin, ɛn wi dɔn disayd se as wi de mek am, wi de sɛl am. Wi dɔn mek ɔp to 500 briks dɛn, ɛn wi dɔn disayd se wi de sɛl am 5,000 pa blɔk. So unasɛf we go si dis, ɛnibɔdi we de na di Pujehun, yu go de bay yanda, yu gɛt kɔnɛkshɔn to Pujehun pipul we dɛn de tray fɔ bil. Dis wi dɔn mek wok vɛri shɔtin fɔ dɛn. Dat we i rɛdi naw, yu nɔ gɛt fɔ go pe pipul dɛn fɔ nak blɔk. Yu nɔ gɛt fɔ, yu si, di blɔk i vɛri nays. I strɔng. Wi nak am fayn. So dɛn nɔ gɛt fɔ go pe pipul dɛn egen fɔ nak blɔk. Dɛn nɔ gɛt fɔ pe pipul dɛn egen, fid pipul dɛn. Pipul dɛn nɔ gɛt fɔ go tif dɛn simɛnt pana egen. We i rɛdi, jɔs kam, yu kam bay yu simɛnt. Jɔs kam, yu kam bay yu blɔks dɛn. I avelebul. Wi dɔn nak so mɔch. Dis na di wan we dɛn nak yɛstade. Bikɔs wi gɛt sɔm woka dɛn, skul pikin dɛn, sɔm man de na vokeshɔnal biznɛs, sɔm man do i nɔ de du natin. Wi ɔl de pan dis grup. So diafɔ, wi disayd se na Frayde ɛn Satide nɔmɔ wi de du di wok. Ɛvri wik, Frayde ɛn Satide, na wi de nak di blɔk. So fɔ di 3 wiks, we na Frayde, Satide, Frayde, Satide, na so fa wi dɔn go pan di briks mekin. Wi tank Gɔd. Ɛn mi we de tɔk to una, mi na di chialedi fɔ dis grup. Wi tank Gɔd. So if yu de yanda, yu gɛt yu famili we want fɔ bil os, duya kɔntakt wi. A go sɛn mi kɔntakt nɔmba ɛn ɔl wi kɔntakt nɔmba dɛn, dat ɛnibɔdi we want blɔks dɛn fɔ bil in os, i go kɔntakt ɛni wan ɔf wi. Wi ɔl no di prays. Ɛn wi gɛt wi di faynanshal sɛktri ɛn wi gɛt di trɛzhɔra fɔ naw bikɔs wi nɔ opin akawnt yet. So diafɔ, dis na di briks dɛn we wi dɔn mek ɔp to 500. Wi de op se di nɛks Frayde, Satide, wi de kam bak fɔ kam ad mɔ. So wi tɛl una tɛnki ɛn wi pre dat unasɛf go ɛp fɔ pɔblisayz dis wi makit ya, dat wi makit go flo fayn. That's our ambition. Bay Gɔd. Transforming to the youth for tomorrow, yeah. Hey, hey, transformative leaders. Somebody hear me out now. Oh Lord God, yeah. Wi gi thanks to di Almighty God fɔ sɛn Hope for Youth Sierra Leone inna dis tɛm, o, inna dis tɛm, inna dis tɛm, inna dis tɛm, yeah. So don't give up and tighten up your seatbelt. Hope for Youth Sierra Leone de fɔ wi. Sɔntɛm yu go bi lɔya, bi prɛsidɛnt, bi minista na di kɔntri. So don't give up your faith. Hope for Youth Sierra Leone dɔn kam o. Inna dis tɛm o, inna dis tɛm. Ɛn di land biznɛs bin dɔn de mɔna wi. Na in mek na naw mɔ di wok de go ɔn. As yu de si, wi dɔn brɔsh go fa. De plan fɔ plant 200 kɔps granat. Dɛn dɔn brɔsh plɛnti say. Ɛn wi gɛt mɔ ples. As tide dɛn de dig, tumara wi de stat fɔ plant. Bikɔs na boli land, nɔto ɔpland we wata at fɔ gɛt. Wi nɔ bi ebul fɔ gɛt ɔpland. So na di wok de go ɔn so. By the grace of God, bikɔs dɛn tɔk se fɔ plant ya, di tɛm fɔ stɔp lɛk di 15th of this month. So na dat wok wi de wok towards dat. Na bifo di 15, wi go dɔn dɔn dis wok ya. As di yutman dɛn de wok, as di grup de se, lɛ wi tray fɔ divɛlɔp wisɛf. Di yutman dɛn rɛdi fɔ di wok, dɛn dɔn de wok so mɔch ad. Dis na wan ɔf di galant man dis. Dɛn de du a very great work. Na di big man dis we de bifo di wok, di agricultural wok. As wi de si, di wok dɔn go fa. Di wok dɔn go fa. Ɛn dɛn se na di rayt tɛm dis ya pat fɔ plant di granat. So na di wok dis. Mi we de tɔk to una, na mi na di chialedi. Na di wok dis. Inna dis ya tɛm, inna dis ya tɛm, yeah. Hope for the youth, Sierra Leone. Try and understand. We got better plans for the nation, yeah. That's our ambition. Transforming the youth for tomorrow, yeah. Hey, hey, transformative leaders. Hope for the youth, Sierra Leone. Try and understand. We got better plans for the nation, yeah. That's our ambition. Transforming the youth for tomorrow, yeah.